Cuando dices que quieres comprar todo y que te sobre, mi pregunta es, ¿desde dónde estás haciendo esa solicitud? ¿Desde la necesidad? Porque pareciera que cuando quieres todo y no tienes claridad exactamente de qué objetivo tienes para tu vida, quizás exista una pequeña confusión ahí. Yo más bien te preguntaría, ¿qué realmente te gustaría comprar y tener que va a crear para tu vida y para los objetivos que tienes? Entonces, chécalo. No necesariamente requieres todo para lograr tus objetivos.